baku indahnya ini istiqat ujian sudah. ข้าพเจ้าได้มอบกับท่านผู้เชื่อว่าในโอกาสนี้พวกเราในนามของการพัฒนาเพื่อประชาธิปไตยและการในนามที่ว่าประชาชนลาวทั้งชาติขอแสดงความขอบใจในการที่ได้ช่วยเวียดนามของท่านผู้มาเป็นปี2012ถึงปี2018ด้วยเพื่อเฮงความเสียสละตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานที่จะมีได้กับช่วยเนี่ยเรียกมีบริช่วยเพียงแต่มันมีแต่ได้ช่วยเพื่อคนลาวทั้งชาติเป็นผลงานที่พวกเราขอแสดงความผู้ถือและสนับสนุนได้ขอบใจทุกคนนะอันนี้เป็นJetzt möchten wir deine Meinung hören, was dir bisher gearbeitet, was ist deine Einschätzung? Wie ist das Telefon, was müssen wir besser? Und wie ist das die nächsten kleine Schrittplanung, was wir gerne veröffentlicht haben? Also nur mit dem Kern. Yeah, okay. See everyone? Hello. Hello. Bonjour. Good to be here. It's great to be in Geneva because I think if you look at Geneva, that's where we did many things. When we first started the work, the main thing was to make sure that the world was able to hear two voices. The government of Laos was always speaking. And when the government spoke, people didn't believe it, but didn't know what else to say. So what we were focusing and what we did was we made sure in the human rights field, whenever Laos would present something that they would have to, because they ratify a treaty or the review's coming up, we were there. So in Geneva, the first time we were here was for the Committee on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination, CERD. So what we did is we organized a report to tell the truth to the committee members what's wrong, and also to then say what should be done to improve. So we did that at the CERD committee. That was our first time here. But then I think we organized really well around the Universal Periodic Review, the UPR. And the UPR is great because it covers everything. Anything in the UN Charter that talks about self-determination, to determine one's political destiny. That's entirely the spirit of what ADL is about. We're a democracy, where every person's voice matters. That's crucial. But there's also 7 mentions of human rights in the UN Charter. Then anything in the Universal Declaration of Human Rights. And now it's the 70th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. And if the UDHR was alive in Laos, people's lives would be much better. But they don't know what their rights are as well. The other aspect of the UPR that's so good, anything Laos has ratified, all the treaties, anything the UN agencies, UNICEF, UNESCO, UNDP has said about Laos, also can be used there. The important thing is if you look at it, if you look at what we did at the UPR, many of you were here. It was snowing, it was cold, but we're all here protesting and organizing. That's great. The people inside Laos can see that you're not afraid, that you care also about them back home, that they're not forgotten. And that's really important. And at the UPR, you had everyone in the bunker. I remember we called it Dien Chen Underground. So you had people who never saw each other since 1970. Some people went to Australia, some people went to Canada, some people went to France, but we all came together at the last UPR. So that was huge. But then we also continue all the time. We start going to ASEAN meetings. At the ASEAN meetings, the Gongos come, the Lao government NGOs. They arrive. But for the first time, they see ADL, say this is what we care about, and they see the Gongos, and every NGO says, we're with ADL, of course. That's the people's movement. So we were able to make sure that the conference did not happen in Laos. Instead, the ASEAN Civil Society Conference, the ASEAN People's Forum, went to Timor-Leste. So that's important. And we've been there every time.
we're in Malaysia, we're in Timor-Leste, and last year, what's really important, we brought our members from ADL Australia to Manila, to the Philippines. So this year they'll go to Singapore. But now people look for ADL. They want to know what's going on. We give them the latest information. So that was good that we prevented the conference from happening inside Laos, because we know it's dangerous. You can't have a human rights conference in Laos. It makes no sense. But also, Laos tried to run for the Human Rights Council. So I was here last week. It was the final day of the Human Rights Council. If we weren't successful, Laos would have voted last Friday. But we organized a campaign. 16 reasons why Laos shouldn't be on the Human Rights Council 2016. They lost. So we've been very effective organizing in New York, organizing in Geneva, and we've always been effective to give the voice of the people from inside Laos. So I think that's what's also very important. It's authentic. We don't try to get information from big NGOs. We get the information from the people directly. And then we go to meetings in London with Amnesty International. We go to meetings in Australia. We go to meetings in New Zealand. We go to meetings sharing with all the parliaments in Germany, around the world, in Canada, to share what's really going on. So we're respected and trusted. They know if they get our information, it's solid information from people directly. Now, in the next 2 weeks, it's very exciting. We have 2 very big opportunities, and what's most important is we organize very strongly in the last 6 months so we can be effective. So today's Sunday. You're a very dedicated group. Most people are at church. We're at the Church of Social Conscience and Human Rights here at John Knox Institute. We know tomorrow is a very big day. Tomorrow another committee will review Laos. It begins the process. So we've already been to the Committee on Racial Discrimination. And when you heard Laos speak there, the 18 members were they were doing things most countries did in the 19th century. Very racist, very backward. Tomorrow is civil and political rights. That's everything about democracy. It's the right to be born equal, to live in freedom, to be innocent until proven guilty, to be able to protest, to be able to participate in government, to have more than one party, to choose who your leader is, that you can decide, I want this person for the parliament, this person for my head of state. That's what civil and political is. It's also innocent until proven guilty. So if you do not agree with the government, you can take action and you don't go to jail. And you have an attorney that will defend you. And you have all the 3 systems of government. You have judicial, you have executive, and you have legislative. It's saying that you have checks and balances, that your society is functioning vibrant, so the voices all come out. So Laos coming here is going to be very difficult for them. If you look at the articles, there's many articles in the covenant. It's the International Covenant on Civil and Political Rights. Articles 1 through 27, they have to defend how they're doing with that. The good news is we met 1 month ago in June. We wrote the reports. We turned those in. Because we turned in the reports, because they were substantial, they asked us to then speak tomorrow. So tomorrow at 12 o'clock, we have 2 slots to be able to speak and meet with the 18 experts. From there, the rest of the week, we will meet with these experts and we can give them information about what the true situation is. We'll tell them these are the issues for each article, 1 through 27, what is going on in Laos. But more importantly, we'll tell them what questions they should ask, what recommendations. So this is important for you still. If you know what law needs to be changed, if you know what policy should be added, if you have ideas what initiatives should happen in each province,
We give that to the experts. And then, on Wednesday evening, there's 2 events. Wednesday at 1 o'clock is a side event. We meet in private in a room like this in the Palais Wilson. Wilson is very important. He was the President of the United States that proposed the concept of self-determination after World War I. Very important, of course, for Laos, working for independence from France, and also from the other countries trying to take them throughout the century. So self-determination, we'll discuss there in Palais Wilson with 18 experts. We have an hour and a half to tell them one last time, because the review happens at 3 o'clock. We have a side event from 1:15 until 2:45. Then they go to the meeting. In this meeting, the government will start. They will say, it's a pleasure to be here. We take our obligations seriously. But then the questions begin. How come you only have one party? How come this person is in prison? How come Sombat Sompon is disappeared and where is he? How come only one political party and no multi-party system? How come land grabbing is taking place? How come? And the government has to respond. The good news is, in that first 3 hours, there'll be many questions, and most of those questions will come from our report that Bunson and Marcus and I wrote last month in Germany. But that was based on getting all the information from everybody inside Laos. So that'll be the first half. Wednesday night, we'll be able to see, it's kind of like a World Cup game. It's halftime. So Wednesday night, we can see, wow, the committee really believes us. The committee really pressured them. Wow, how will they respond the next day? Then Thursday, there's 3 more hours from 10 a.m. to 1 p.m. The government has to respond to the first rounds of questions. But then the committee asks more questions. And then the committee concludes, this is our initial findings. These are how you're not living up to civil and political rights inside Laos. So on Thursday night, this week, we will know how successful we'll be. But what's very important is, we meet today here, but tomorrow there'll be a protest, right? So after we give our first speech to the 18 experts inside Palais Wilson, then we'll meet and have a rally for human rights inside Laos. This time it's a little better. There's no snow. There's no rain. So we'll be able to stay out there by the broken chair. And that broken chair is also symbolic for Laos. It's for landmines. It's for all the people in Laos that lost limbs. That convention to ban landmines is as just about Laos as anywhere else in the world. So us standing in front of that chair, in front of the UN, we're putting Laos in the moral, and really the moral court of human rights, the court of public opinion, to say, look at what's happening in Laos. And this, unfortunately, is about lives and not liberty. But we care about the lives of the Lao people, and that's why we're here. So that'll be very, very significant. And the rally will happen for human rights tomorrow afternoon. Then we'll have a smaller team, and we'll do all the work we always do, a small, strategic group that will then lobby the 18 experts. So then throughout the week, we'll be in Palais Wilson. We'll meet them at lunch. We'll give them our documents with all the information, and that will help them then on Wednesday night from 3 till 6, and then Thursday morning from 10 till 1. Now for most groups, that would be enough work and it's time for European vacation. But for us, it's just the beginning. We then go to New York. The good news is there's a brand new field known as sustainable development. But sustainable development is rooted in the human rights-based approach. And we were very active in 2015. Some of you were here at our conference. In December of 2015, just 2 months after the goals were adopted, we said these are why the new global goals on development are important for Laos. If you look at them, they're everything we care about in human rights. Specifically, economic, social, cultural rights. Number 1, no poverty. That's one of the biggest problems in Laos.
So much poverty. Number 2, zero hunger. That means everyone will be able to eat like we do here. That you'd have enough sticky rice, on a good day some mango, but you'd have a good life and have zero hunger. Number 3, good education. Number 4, good health and well-being. 5, gender equality. That women there have a good life. That they're not forced to flee from no economic opportunities to Thailand, where they're trafficked. Right? That women go to school just like anyone else. Absolutely crucial. So if you look at those first 5, no poverty, zero hunger, good health and well-being, quality education, and gender justice for all people, very important. It would make lives much better. Number 6, clean water and sanitation. 7, renewable energy from the sun, not dams that destroy the environment. Number 8, decent work for everyone. That so many people don't have to leave Laos and work in Thailand and other countries where they're exploited, where they have no rights. Very important as well, looking at the important issues of infrastructure, innovation. Build the Laos that matches the culture, that fits the values of what Lao people desire. Then, reducing inequality, so all people live together. The Hmong, the Lao, everyone making a better Laos like it was happening back then. In the 70s, you see people cooperating more. You see the new constitution had Hmong as equals in Laos. That's a huge sign that the kingdom was very democratic and open to all people. Quite significant. Number 11 and 12, sustainable cities, sustainable communities. So that we look at each town. What does each town want? How do they want to plan their future? Not that a Chinese company comes in and buys the land for 99 years. Not that Vietnam comes, the military, and takes their trees. But that the people plan sustainable communities, what they desire. Number 12, responsible consumption. The people choose for themselves how they live. But then 13, 14, 15 is so often what all Lao people talk about, nature. Lao people care for their homeland. They consider nature sacred. So number 13, life below land. So the rivers, taking care of all the animals in the water. 14, very important, life above land. That's all the mountains. You have so many mountains. But foreigners just see your mountains as mines, to take all your resources and pollute the water. Number 15 is very important, climate change. When the climate changes, people who farm the same way forever can no longer farm. So you have to take care of the planet because the planet takes care of the people. So that's important. 16 is everything we do. Peace, justice, human rights, fundamental freedoms. That's the democracy. That's anti-corruption. That makes sure it's all the issues we talk about this week on civil and political rights. And number 17 is partnerships. Why we go to New York next week? It'll be great. Next Sunday, 1 week from now, a whole room of other Lao people, all doing the same work you work. And that's also been our plan. We're not wasting money. We make sure each region organizes together to take care. But we organize collectively at the global level for the people of Laos. And next week, Sunday, we have an event to plan and prepare just like this. Then Monday, I'm able to secure a side event. So we have a side event looking at vulnerable voices, valuable visions. Because you can't have sustainable development without Laos. And it's also important, the theme of Sustainable Development Goals is no one left behind. And if you look in the world, who's behind now? Laos. It also is furthest behind first. That means you're supposed to take care and make sure Laos can improve and catch up with everyone else based on what they want. So Sustainable Development Goals was brand new. When we started working in 2012, human rights was the strongest. And that was great. We still do human rights. We don't just go, oh, we switch now. Which one's sexy? Oh, we leave to this one.
No, we always work on social justice wherever possible in the planet. So we're doing Human Rights Committee this week, then we get on the plane. I'm sorry, I won't be able to do, Bastille, Fête Nationale. I would love to go to Lyon or Paris and do, the fireworks and have a wonderful Bastille Day. But no, we'll go to New York. We'll be in New York. Maybe we'll have some champagne with you. But we'll organize in New York a same meeting like this. On Monday we have a side event. We also have a rally, a protest as well. And then on Tuesday is the review. Laos will have to say what they're doing for all 17 goals. But we'll be there to say what's really happening. We also have another opportunity known as the Spotlight Report. And we were able to write the shadow report, the Spotlight Report, on what's really happening in Laos. So we go to the coverage of Laos on Tuesday, but we also go to many meetings with the German mission, with other NGOs, all working on the global goals. So we're part of that campaign to change the world for sustainable development, climate justice, and human rights. And that's just the next 2 weeks. So that's what we'll be doing. And then, of course, in September, we always have an event, Sustainable Development Goals and Human Rights. It's the UN Sustainable Development Goals and Global Human Rights. And there it's important because there, always the head of state comes to speak. And of course, they think everything's going well. But they hear our voice of what's really happening. And so I think that's very important to also be there in September. So if you look at just the next 2 months, we're very busy, but it's very important we all work together because the other thing we're making is a map where you'll be able to then look at each town. So if you have families, if you have people from a certain province, you can look at the goals and see what they need regarding those 17 goals. And we can always add to that. But we're very active here in Geneva again on human rights. It's good to be here. And they have 6-hour review. So Laos is very difficult to not W for 6 hours. It's very difficult when you have 18 experts demanding you change how you work. But what's most important is you are the experts, and we give them the information about what's happening inside Laos. So that's what we're doing starting tomorrow. But we've already been spending months to prepare for it. And then tomorrow we'll be able to speak at the Human Rights Committee. The good news is live webcast, so you can watch it around the world. Then on Wednesday is also live webcast. You'll see everything and what we did, and you can see the results. Many questions, recommendations will be what we wrote. Then on Thursday, they'll have the last part, and then there'll be a concluding statement. Then in a couple weeks, they adopt the final report. But more importantly, next week we're already on to New York, and we'll be working there on the global goals, those 17 goals. So that's just a brief summary, but that's to share with you the next 2 weeks and all the preparation we've done. And then after that, we focus on implementation of the recommendations that will come out of these 2 weeks of meetings. But it covers the human rights and also sustainable development. And then also in New York in September at the UN General Assembly. So I think looking back, this year. Yes, I didn't want to jump ahead too much, but our report is due for the Universal Periodic Review. I consider the Universal Periodic Review the uniting people for rights. So if you care about human rights in Laos, you will unite together the same way we did 4.5 years ago. If you don't unite, the only people who lose are your families and friends at home. This UPR will be very important for us. And in January, February 2019, unfortunately, we'll be back here, and it won't look like Hawaii, like now. It'll be cold. But we'll be here with warm hearts and with our love for the people of Laos, and we'll make sure that the UPR is even better than the last UPR 4.5 years ago. So we'll have a big event in January, February,
will mobilize, and in 2019, January, February, there will be the review of Laos. So we have a lot of work to do. It's important to organize, but next year we'll turn in the shadow report, and then the year after is the review of Laos at the Human Rights Council under the working group. So that's the next step. I didn't want you to be too overwhelmed with what's after, but each thing builds on the next, and what we're building is a house of human rights, so the people seeking social justice have shelter from an abusive government. We're focusing, instead of corruption, that we'd have compassion and that people could live well. We're focusing, instead of torture, tolerance. We're focusing, instead of a dictator, a democracy. And we're offering the viable alternative for a better life for all people inside Laos. Human rights, in a way, provides the roadmap of how we'll go forward towards fundamental freedoms. And we're making sure whenever there's a review, we're there first. And we'll continue to be there these next 2 weeks, as well as the next Universal Periodic Review. Thank you.ข้าพเจ้าพยายามจดไว้แล้วท่านเคยบอกเนี่ยที่คนคืนนี้นอนจะท่านแล้วลงกับนักวิชาที่พยายามแปลภาษาเขียนตัวเราทางรูปวิดีโอให้เจ้าหน้าที่เขาเข้าใจว่าท่านคือว่าเนี่ยมีคนสำคัญแบบภาคทวีเราว่าการเริ่มที่เทียบกับการที่ทำงานจะเป็น2 การที่โตเนี่ยเข้ากองก็คือเรื่องการจำแนกเสื้อผ้าดีเจนว่าจะเป็นที่เป็นโอกาสที่ทันทีเราได้มาเริ่มที่เทียบนั้นเพิ่มนะและปัจจุบันนี้เราก็เริ่มคือว่าพวกเป็นเริ่มเลยเขาเข้าอยู่ในระยะที่ว่ารู้จักหรือว่าเริ่มว่าทำงานกับว่าแม่นอกในพวกนี้แล้วพวกเราได้เคลื่อนไหวคือยุทธยา2015พวกเราเคลื่อนไหวมีการเข้าร่วมมาจากทั่วโลกและการที่เทียบของพวกเราจะบอกที่ให้ปัญหาของที่ปัญหาต่างคนพระเจ้าพูดในปัญหาโลกการการเคลื่อนไหวของเราในกองนักเรียนการที่เขาไปเคลื่อนไหวแต่ข้างหน้าจะไม่ว่าการนั่งกันที่จะจะได้ไปเรื่องจริงและการสำคัญเรียกพวกเราเอาปัญหาเรื่องที่มนุษย์ปัญหาก็จะควรถูกกดขี่มาแจ้งในสายคนทราบข้อมูลที่เกิดขึ้นกับประชาชนแล้วเราแบบยังเอาข้อมูลไปให้ประชาชนทราบพวกเราที่ข่าวของพวกเรามีข่าวสารพวกเรามีการเคลื่อนไหวฉะนั้นวิธีการเคลื่อนไหวสากลจะเข้ามีการประสานงานที่ให้เรียกพวกเราไปได้ดีแล้วอันสำคัญที่สุดที่ต้นอย่างเราในการคิดเรียกของพวกเราเรียนเกี่ยวกับสร้างประสาทเรามีการเกี่ยวกับการมีการตรวจการโบเรียนงานต่างๆของการจับกลุ่มการเรียนการแล้วเรื่องที่มันเล่นหนักแต่ปัจจุบันในเมื่ออื่นมีเขาเด็กเนี่ยเมื่ออื่นในเวลาที่2 โมงถึง2 โมง 45ในเขาตามหน้าปัญชนีเขาทางบทนำการ5 คนรวมกับทางทุกคนจะเข้าไปรายงานเรื่องสิทธิมนุษย์ให้กรรมการสภาศาสตร์ทางด้านแต่สิทธิพลเมืองกับสิทธิการเมือง18 กรรมการ8 คนเนาะเป็นนักวิชาการเป็นตัวที่ว่าเขาจะไปรายงานและโอกาสนั้นในทางพันธมิตรเขาจะได้ไปอ่านแบบข้อมูลให้เพื่อนก้าวอยู่ในหันเดี๋ยวเพื่อนบางข้อมูลพวกเราต่างๆจากนั้นเขาไปจับตัวและเมื่อวันพุธเวลาเมื่อก่อนแต่10 โมงหลัง1 โมงเน่นเน่นสิ่งที่26ไทยที่ยังที่1 โมง 45เนาะถึง2 โมง1 โมง 15ถึง2 โมง 45เนี่ยพวกเราจะได้พบกับกรรมการที่รู้ใกล้เคียงเรื่องทั้งหมดที่เราไปรายงานแล้วจะมีการสนทนาถามปัญหาต่างๆที่เพื่อนได้ฟังจากเราที่ได้ตัวจากนั้นจะเป็นของทางการเราจะในรายงานอยู่ในกองทุนการประกาศทางการเราเนี่ยกรรมการการประกาศเวลาจะในกองทุนกรรมการจะตั้งคำถามได้หลังจากทางการเรารายงานแล้วเป็นอย่างที่มีการยึดที่ดินประชาชนเป็นอย่างจริงประชาชนที่มีวิธีการปราบเบ้าจึงอย่างจริงที่อย่างเพื่อนไปติดต่อตามข้อมูลอย่างนี้แล้วกันข้าวทั้งหมดที่มันที่ออกมันก็โลกในอันนึงต้องหวดกับเรื่องที่อยู่ในการ
ศาสตร์อีกอย่างเดียวการเราแล้วการคืนของวันพุธนะเม่นกรรมการท่านว่าไปนั่งขึ้นนอนขึ้นทางการเราเหมือนกันเมื่อวันพฤหัสอันนี้ที่เช้าหัน1 โมงอันนี้มาสรุปกันทางการเราที่มาตอบอย่างเดียวทางต่างๆวันต่างๆทีมอย่างเดียวจะที่เป็นผลตกที่โดนวันพฤหัสแล้วขั้นทุกเดือนวันต่างๆนาในอันนี้ที่เนาะประการนั้นจะที่เป็นไปย่อการไปเคลื่อนไหวย่อกันการตรงนั้นที่เราวันนี้ประชุมภายในแบบที่เร็วเมื่อวันจันทร์ในการประท้วงก้อนประท้วงในพวกเราจัดไซต์อีเวนต์มาประกอบประชุมของพวกเรารายงานเราจัดขึ้นเราเองแล้วเรารายงานเตือนเพื่อนมาฟังนะเวลานั้นเราทีได้เล่าเรื่องการพัฒนาแบบมี17 ข้อก็อธิบาย1 ข้อ 17ขนาดปัญหาความทุกข์จนคือเราได้ออกทีก็แล้วปัญหาพลังงานปัญหาโมเฮียนโมหมอปัญหาการทำลายธรรมชาติและการดูในท่านก็ยังมีข้อที่6เรื่องสิทธิทางด้านศาลทางด้านความยุติธรรมแล้วข้อที่7ก็ว่าเรื่องการโกงหันทั้งเรื่อง17 ข้อเนี่ยมันมีความสำคัญหลายพัฒนาแบบนิยมแน่นเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษย์แล้วเราเรื่อง SDG เริ่มจะ2015ท่านก็มีการไว้หลายข้าเจ้าตั้ง SDG 2015 2 เดือนต่อมาการที่เขาเข้าเคลื่อนไหวของข้าเจ้าแล้วถือว่าพวกเรานี่มันไวอักทิฟเคลื่อนไหวจริงจังเข้ากันแล้วและฉะนั้นพวกเราการที่ไปเคลื่อนไหวนิยมให้พวกเรามีส่วนที่จะเป็นมือวันทางการอาทิตย์หน้าและที่17เนี่ยเล่นมือที่เขาจะได้ไปเข้าของวัตถุประกาศทางการเราประมาณนั้นหรอกพวกเราจะได้ไปรายงานปัญหา17 ข้อในทางกรรมการธรรมชาติและทางการเราก็จะมารายงานนะครับสรุปรวมแล้วก็เป็นอาทิตย์หน้าในดูย่อไปดูเดือดเราต่อไปก็เป็นปี2010เราเป็นกองประชุมยุทธยาแล้วเที่ยวพวกเราเที่ยวพวกเราเป็นหน้าที่พวกเราทุกคนได้ถามครอบครัวเนี่ยคือพี่น้องว่าก่อนยุทธยา2015นะมีปัญหาอย่าง2015มาฮอด2019นะชีวิตของประชาชนอยู่ในประเทศเนี่ยคือพี่น้องเขามันมีอย่างเกินบ่หรือมันไทยเนี่ยให้พวกเราเอาไปเป็นเรียกนะเก็บกันมาเพื่อที่ได้ไปรายงานอยู่ในกองประชุมที่ส่งมาขอสรุปย่อๆเนาะรายละเอียดมันกันยาวจัดหาวิธีทางแต่สมาชิกเขาไปดูดูแต่คนตัวพวกนี้ข้อมูลที่ดีหลักนะการมีการเป็นเยเดนใจในเลยเป็นจุดเราคิดขึ้นเป็นจุดแบบนี้ได้เลยมีคำเสนอมาถามหมดทางเรื่องการประชุมOkay, that's what. Wir danken dir morgen. Wir werden die Arbeit ein Team ที่นั่นเนาะในมุขบัตรนอนภาทีอื่นหมายว่าเราเริ่มเต้าโมงกันประท้วงเต้าโมงกันเริ่ม2 โมงครึ่งเป็นต้นไปเราแต่ละคนได้พักผ่อนเหนื่อยเองแล้วคนประท้วงไปหอดก่อนแล้วให้มีการสัมภาษณ์ข่าวก็คำขวัญไม่อย่างไรกล้าละพวกข้าพเจ้าออกห้องประชุมกับกรรมการธรรมชาติออกมาข้าพเจ้าประชุมผสมลงที่ออกมาพวกข้าพเจ้ามาหอดแล้วจึงเริ่มอ่านข่าวแล้วขอให้ที่นั่นเลยว่าจดไว้ว่าหลังจากข้าพเจ้าอ่านสารกระทรวงภาษาลาวท่านส่วนทางด้านภาษาอังกฤษท่านเป็นมาลาเทียมพอเนาะอ่านภาษาลาวเนาะนั่นแหละเป็นคนมีติ๊กมีก็จะเรียกมาเจ้าแล้วเมื่อนี้ก็ไม่เลิกแล้วจะไปโครงสร้างสงครามได้เอามาคิดสเปนแล้วเดี๋ยวให้เลยเจ้าได้ตัวที่เราได้แปลงไว้ในมือก็จะเป็นภาพเดียวแบบเนาะแล้วก็หลังจากนั้นขอให้จุดแต่เพราะว่าจะแต่ละท่านที่มาอยากให้มีเอาในบนตัวทุกท่านมาประคุณทุกท่านอยากคิดอย่างนี้จุกตัวเป็นใจออกของเราลงมันมีมันท่าคนมันมีท่าทุกคนที่ได้มาอยากให้เราจดบันทึกไปในหนึ่งใจเราอย่างอื่นแล้ว2 ชั่วโมงที่เรามีถือโอกาสมันคิดเตรียมไปกันเนาะที่เอาไปอนุญาตประท้วงให้ที่นั่นอยู่ไปลงกับเจ้าหน้าที่
Estamos todavía desde que somos con la conferencia de la escuela. I didn't see that. Did they just write that? Is that new? Is that what you're going to read tomorrow? ตัวระเบียบนะส่งไปในอีเมลเลยไอ้โลโก้นะที่นั่นเรียกว่ามีที่ดีค่ะ That's the same place as the last time. แล้วอันนั้นท่านกับเราก็เจ้าเราแต่แล้วแกปีนั่นตัวแกพวกตัวเนาะท่านกับทางตัวแปรเนี่ยตัวแปรเนี่ยแต่นี้my telephone number then longerเมื่อที่6 โมงค่ะที่ตำแหน่งหลักกระทรวงเร็วเนาะท่านผู้เพื่อนได้จัดเตรียมมันมีสถานที่แม่นึ่งที่บ้านให้เขาไปกินข้าวแรงอยู่นั่นอยู่นั่นมันแน่นพระเจ้าเป็นสถานที่บอกว่าเขาจะได้พบผู้สำคัญสาโกทุกการจักอาทีจักอย่างการตั้งเคลื่อนไหวเนี่ยมาจากแอฟริกาที่อยู่ท่านก็ที่ได้พบพอได้กินข้าวฟรีและที่ได้ลงทุนฟรีเราเชิญพวกเราเมื่อทุกคนเลิกประท้วงกันไปฮะเราคุณเดชเป้ากลับมาเดี๋ยวเขาเอ๊ะเนาะต่อไปนี้เนาะว่าเป็นใจเสนอท่านมาคือที่เจอมีคำเห็นจากท่านท่านมาคือที่เจอท่านจะมีการเกี่ยวที่ข้าพเจ้าเป็นคนไม่ได้ซึ่งรวมเสียสละเป็นเปิดตามกระดูกขาหักในบุญยมบาลแลกขาไปแลกตัวเมื่อยตัวนักตัวคนข้าพเจ้าคือการครอบครัวเพื่อนอันนี้ในน้ำตาจากตัวเสียสละแต่ว่าเราก็เป็นห่วงที่จะมีราคาการที่เขาเกิดขึ้นเราจะได้ทำตัวสมาชิกไทยมาคือเรียนที่ทำคือเป็นตัวเองคุณบางทีเราดูมาเรียนเป็นเรื่องคุณจะหนักอยู่อันนี้ก็เป็นรู้เป็นแต่คนนี้จะมีแต่โคตรเดือดร้อนนะโคตรHarus try dan berkerana itu, jadi turun anak turun naik itu. Tuhan awalnya dia berkata lain soal kerjaan
wir möchten, dass wir auch deine Meinung übertragen. Okay. Ja, danke schön erstmal, dass ich hier sein darf, dass ihr mir zuhört. ขอบใจที่ท่านได้มาร่วมมื้อนี้และกับพวกท่านฟังท่านมาคุยกับเรา Bunton hat recht. Es ist mal wieder Zeit, Klartext zu reden in schwierigen Zeiten und deswegen sitze ich jetzt auch hier, um einige Sachen klar und deutlich auszudrücken. มาพูดว่าท่านมาพูดว่าบุคคลเราเราถือแล้วว่าในแง่ที่พวกมันมีปัญหาในนี้พวกมันจะต้องมีปัญหาในเราการให้แก้ปัญหา Zunächst muss man einigen Leuten sagen, die der Meinung sind, sie kämen unabhängig besser klar als in einer Gemeinschaft, klar machen, warum ist die Allianz für Demokratie die erfolgreichste laotische Organisation in der Geschichte der Menschenrechtsbewegung. ท่านมาพูดว่าบางคนบางกลุ่มว่าแยกตัวออกไปจะได้รับผลแต่ว่าท่านจะบอกว่าการเคลื่อนไหวของไทยมันมีการที่เรียกรวมกันทั่วโลกแยกพวกเราได้รับผลเราได้ทั้งใหญ่เดียวในประวัติศาสตร์การจะพูดเพื่อเป็นที่ระลึกของชาติเรา Immer wieder hat es Versuche gegeben von verschiedenen Personen, eine Gesamtordnung in der ganzen Welt, also für die gesamte laotische Diaspora, sich zu gründen. ผ่านมาพวกเขาพยายามเคลื่อนไหวเรียกงานการที่เรียกกันนี้เคลื่อนไหวในงานที่ประเทศเพื่อชาติเราค่ะเพื่อคนเราทั้งโลกได้เห็นในนั้นได้บางคนอยู่ในนั้นตลอด Bunton war selbst bei einigen Gründungsversuchen dabei, 1999, 2005, 2007. คุณพรเองจะได้พยายามเคลื่อนไหวตั้งแต่การก็เลยเราเองและการตั้งองค์การองค์การกรรมการประสานงาน Im Jahr 2009 kam es wieder zu einem Gründungsversuch seitens ein paar französischer Aktivisten, um eine weltweite laotische Organisation zu gründen. จนเมื่อที่ส่งกับเราจึงว่ามีการติดตั้งของเรามาจากทั่วโลกมาตั้งใจกันหลายจากองค์การหลายจากประเทศมาตั้งกันเป็นการติดตั้งช่วงหนึ่งของทั่วโลก Und wieder sollte Bunton eine wichtige Rolle dabei spielen. โดยได้มีการเลือกเอาบุคคลเป็นผู้สำคัญในการติดตั้งเป็นพันธมิตร Aber dann stellten die Gründungsmitglieder fest, dass es hierbei nur um persönliche Vorteile geht und der Name Bunton ausgenutzt werden sollte. แต่ว่าวัฒนธรรมนี้บางคนมาอาศัยชื่อพวงของทั่วโลกอาศัยชื่อรวมการเคลื่อนไหวเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง Ich erinnere mich noch sehr gut an diese Konferenz damals in Brüssel 2009. Die Aufregung war groß. Es wurde sehr heftig diskutiert, es wurde sehr schlimm gestritten. ตอนตั้งพันธมิตรถึงจะมีผู้นุ่นจากประเทศฝรั่งสร้างปัญหาหรือแบบรวมทั้งเองให้เลยทุกตอนตั้งพันธมิตรต่อไป Dann irgendwann habe ich gesagt, wir brauchen eine starke Organisation, die schon im Namen stark ist. Lasst uns eine Allianz gründen. ตอนที่ว่ามีปัญหาตอนพูดสนทนากันว่าที่ตั้งหนึ่งขึ้นมานะการเป็นกองกระตุ้นเรื่องมีปัญหาหลายทางมันคือว่ามันต้องตั้งการจะตั้งกองมาที่ร่วมมือกันทั่วโลกใส่ชื่อที่มันเข้มแข็งร่วมกันและเสนอว่าเป็นชื่อว่าคันธมิตรประกาศประกาศเราอาเรียนตัวในประเทศมา Mit großer Unterstützung einer englischen Adeligen, Lady de Rollis Peel, die damals sagte wortwörtlich, keep all the Laotians together and they will hear your voice. มีการทำเห็นของยานาคนอังกฤษเนาะเราก็ไม่มีคือแบบรุ่นเชื้อแบบที่เราเป็นผู้ที่สนับสนุนการเข้าไปในเราเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำที่จะไปมหาเราเยอะที่ข้อเดียวเราก็ต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างให้จิตเกตประชาชนเราทางชาติให้ได้มาร่วมกันในการต่อสู้ Wenn ihr sie alle gemeinsam zusammenbringt, dann werdet ihr überall reinkommen, bei den Vereinten Nationen, bei der Europäischen Union, bei der ASEAN und bei allen Regierungen, mit denen ihr zusammenarbeiten wollt. หากพวกท่านทั้งหมดทั่วโลกเข้าจับมือหรือเกี่ยวกันแล้วพวกท่านจะสามารถเข้ามาได้แค่หา
กลุ่มอาเซียนไปหาสหภาพยุโรปอย่างไร Und mit dieser Motivation und dem Willen, alle da unten zusammenzuführen, wurde tatsächlich die Allianz auf der Konferenz in Brüssel gegründet. ย้อนคำเว้าของเรานี่แหละจึงเฮ็ดให้มันกระตุ้นใจของเราที่ตัวพวกเราต้องการมีเกิดของโลกซึ่งสามารถตั้งองค์การสังคมนี้ขึ้นมาได้ที่สุด Und ab diesem Zeitpunkt konnten wir den Erfolg eigentlich nicht mehr verhindern, weil wir waren völlig anders als alles, was es vorher gegeben hat. แต่นั่นมาเขาสร้างผลงานเขาบริเรียงผลงานได้ไหมเพราะเขามีผลงานมาซึ่งแบบบริการอื่นที่การคือมาไม่ทำ Plötzlich waren wir eine Organisation, die öffentlich zeigte, dass wir streiten können, aber uns auch wieder vertragen können und dass wir die Führer der Organisation frei und demokratisch wählen. ซึ่งว่าพวกเราแบบมีข้อขัดแย้งที่ว่าออกข่าวว่ามีข้อขัดแย้งแต่เขาก็ยังสามารถที่ว่าเบ้าหลังจากใด Und dass wir die Führer frei und demokratisch เพราะว่า wählen. อันนั้นแน่นการจะตั้งแบบประชาธิปไตยที่ว่าเลือกกันมาแบบประชาธิปไตย Der Beweis ist, wir haben schon viele Wechsel gehabt in der Präsidentschaft. Es sind Leute gewählt worden, abgewählt worden. Es hat immer wieder einen Wechsel gegeben. สัง Das เก ist ต Demokratie. ว่าการจะตั้งพันธมิตรในการจะตั้งประชาธิปไตยจะสังเกตว่ามีการเลือกทางและคือมีการเปลี่ยนคณะนำพาเปลี่ยนคุณเปลี่ยนที่มีมาตลอด Damit war das erste Ziel erreicht, ein echtes Beispiel zu geben für echte Demokratie. หมายว่าพวกเราสามารถสร้างเป็นประชาธิปไตยได้เลย Jetzt wurden überall Chapters gegründet, in Australien, in Neuseeland, in Kanada, USA, Deutschland, Frankreich. เมื่อมีการมีคนมีสาขาหลายประเทศคือทางได้จริง Und mit diesen Chapters, die eröffnet wurden, konnten wir als erste Organisation wirklich sagen, dass wir für eine weltweite Diaspora reden. ภายหลังที่ว่าเราชื่อสาขาแต่ละประเทศเขาจึงสามารถเบ้าในการในการจะตั้งที่มั่วมือในการตัวโลกโอเคแล้ว Und anders als andere Organisationen, hier haben wir alles gemeinsam gemacht. Und also wir sind nicht einzeln marschiert, wir haben alle immer mitgenommen. Wir haben Australien genauso mitgenommen wie Frankreich พวก oder เรา Kanada. พวกเราเยี่ยมหมายว่าเขาไปใส่ก็เอาไปทำการเมื่อทั่วโลกนะไปเสนออย่างก็เอาไปทำการเมื่อแต่ละประเทศมีชื่อไปทำการ Und deshalb wurde uns zugehört bei der Europäischen Union, bei der UNO und bei allen anderen ย้อน Regierungen. การเวลาเข้าไปหาสากลหาสภาพยุโรปหรือชาติศาสตร์บอกให้เจ้าสิ่งคนทำเขาก็เอาไปใส่เขาเอาชื่อเขาร่วมมือกันก็โลกหลายประเทศจากมือถือเก็บกัน Aber wir haben noch viel mehr anders gemacht als andere. Wir haben nicht aufgehört mit unserer Arbeit. Wir haben immer weiter und weiter und weiter gemacht. พวกเราได้ผลนี้ผลงานอันใหญ่หลวงที่ว่าองค์การอื่นจะพอได้ทำเราแล้วพวกเรามีแค่สืบต่อไปมีผลงานต่อไปเรื่อย Wir haben nicht aufgegeben, wenn wir um einen Termin gebeten wurden und es wurde uns kein Termin gegeben. Wir haben immer wieder gefragt. พวกเราผู้เคยมียอมคันว่าพระเจ้าเอาอยากพบอะไรหนึ่งพระเจ้าว่าก็มีอะไรเมื่อนั้นเขาไปยังบุกต่อในที่สุดเขาไปยังได้พบได้รายการที่ได้นำมา Wir haben nicht aufgehört nach einer Veranstaltung. Wir haben gleich die nächste Veranstaltung gemacht und weiter und weiter. เขาก็เคยเตาว่าที่บริเวณอย่างเขาได้เก็บรายการการประชุมการเคลื่อนไหวเขาต่อไปตลอด Und wir haben unsere Augen und Ohren offen gehabt. Wir haben geguckt, können wir neue Kontakte knüpfen, neue Netzwerke bilden. พวกเราก็พยายามมีหูแจ้งตาใส่ฟังแล้วก็ถามว่าเป็นในเราที่ก้าวหน้าจะไปที่เพิ่มอย่างไรเคลื่อนไหวในฟังคุณเพื่อฟังที่บนคุณบนที่ Und es sind viele wichtige Kontakte entstanden. Joshua Cooper ist eines von vielen Beispielen. ย้อนเขาต้องหาการผูกพันคือท้ายมาเขาคือไม่มาโกงทางส่วนเป็นย้อนมาเขาต้องหาการผูกพัน Aber auch andere wichtige Personen, bei Amnesty International zum Beispiel, Transparency International. Das hat uns alles weitergebracht, weil wir einfach weitergemacht haben. และองค์การอื่นองค์การที่กระทรวงการสาธารณสุขหรือว่าองค์การตัวกรมปรุงใส่ก็ย้อนมาเขาที่พ่อหาผูกพันแล้วเขาที่ไปพอกับเจ้าผ่านมาหลายองค์การ Es reicht nicht, ein gutes Ergebnis einmal zu haben, man muss aus diesem guten Ergebnis wieder ein neues gutes Ergebnis machen. Das haben wir anders gemacht als andere ผลงาน Organisationen. เขาที่ผ่านมามันโอเคแต่นั้นเขาต้องได้พอกผลงานใหม่เพิ่มเข้าไปอีกอันนี้เนี่ยมันแตกต่างจากองค์การอื่นๆ Wir wären niemals erfolgreich gewesen, wenn wir irgendwo gekommen wären und gesagt hätten, wir reden nur für die ADL in Deutschland oder nur für die ADL in Frankreich oder nur für die ADL in Deutschland. พวกเราคือที่ผู้มีผลงานได้ทำ
พื่อแต่เยอรมันก็ค่อยเพื่อแต่ฝรั่งค่อยเพื่อแต่อิสราเอลไปเพื่อจะให้เขาประกอบกันไปเอาชื่อไปนำกันเราจึงได้ผลงานมาแบบนี้ Wir waren immer so schlau und haben gesagt, dass wir für alle unsere Bezirksbürger Vertretung geben. ทุกครั้งเราไปใส่เราก็บอกว่าเขาเก่งเพื่อทุกคนเราอยู่ในประเทศที่เนี่ยตัวเรา Niemand würde uns bei den Vereinten Nationen reinlassen, wenn wir es so machen würden, wie einige wünschen, dass wir nur für die ADL in Kanada und USA sind. องค์การสากลสหประชาชาติพระเจ้าลุสิมหาเราดอกอันพักเข้าไปค่อยมานี่มาแต่ในนามพระเจ้าแคนาดาเรื่องหรือประเทศใดประเทศหนึ่งพระเจ้าจะทำงานเรื่องของสื่อกัน Aber wir kommen rein, weil wir für alle wählen. แต่เขาได้เข้าไปเป็นเรื่องว่าเขายึดเขาบอกว่าเพื่อบนทุกคนทุกประเทศ Und das Werk, was wir jetzt die nächsten 2 Wochen machen, ist eine echte Gemeinschaftsarbeit von vielen Aktiven oder auch weniger Aktiven. Aber auch die weniger Aktiven nehmen wir mit. 2 อาทิตย์ข้างหน้าเนาะมือไปใน2 อาทิตย์พวกเขาจะได้เก็บนะจากสมาชิกผู้ที่ยังเข้านะเนาะผู้ที่ยังบ่ทันลืมเขาไปซ้อมกันเคลื่อนไหวกันไปได้ Ich nenne nur ein Beispiel. Bei UPA 2015 waren die aktivsten Chapter Deutschland, USA und Australien. ตอนนั้นนะที่ที่อา2015ประเทศที่เน่าหันจะเป็นเยอรมันอเมริกากับออสเตรเลีย Bei der Sacharbeit. เวลาลงมือได้สุดๆนะเพราะว่าท่านมาพูดเราการขี่การเกี่ยวการกักเกี่ยว Dieses Mal ist es Frankreich ganz besonders, Kanada und Deutschland. ปัจจุบันนี้จะแบบว่าประเทศฝรั่งพันธมิตรฝรั่งเนาะเยอรมันกับประเทศแคนาดาที่ว่าลงมือตัวจริงเนี่ยขี่เขียนแต่งกักเกี่ยวเอกสารยิ่งเป็น Ihr seht also, es kommen immer wieder verschieden stark bei jeder neuen Aktion die verschiedenen Chapters hinzu, mal mehr, mal weniger. เพราะว่ามันมีคนแต่งตั้งบางประเทศเพื่อใส่เพื่อตัวแต่งตั้งเปลี่ยนแปลงกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา Und genau das machen wir in der Form aus. และมันเป็นลักษณะเป็นภาพผลงานของเราเพราะว่าเอากันว่าเรามีตัวเอง Und gerade, ich denke, ADL Frankreich hat ganz besonders gelernt, dass man mit kontinuierlicher Arbeit am meisten erreichen kann. ADL Frankreich hat die besondere Kontinuität in all den ganzen Jahren bewiesen. พันธมิตรฝรั่งพิเศษคือแบบเคลื่อนไหวแบบยืนตรงเขาสม่ำเสมอแสดงให้เห็นว่าพวกท่านย้อนการเคลื่อนไหวแบบสม่ำเสมอพวกท่านมีผลงาน Trotzdem würde ich niemals hergehen und behaupten, dass Neuseeland zum Beispiel oder Australien schlechter ist. ถึงตอนนั้นก็ตามพวกเราจะไปเบ้าออกไปทางอื่นว่าพันธมิตรที่จะเล่นบอกไปที่นั้นเขาเล่นที่ให้บอกเขาไปเบ้าขายไปเกี่ยขายอะไร Es gibt immer wieder verschiedene Umstände, warum jemand zu einer gewissen Zeit weniger aktiv sein kann oder mal mehr aktiv ist. มันก็มีความแตกต่างบางทั้งเขาประเทศหนึ่งเข้มแข็งกว่าประเทศหนึ่ง Deswegen kann ich nur aufrufen an alle Allianzmitglieder in der ganzen Welt, vergisst bitte nicht, wir müssen zusammenhalten, sonst ist der Erfolg ganz schnell wieder weg. เมื่อเป็นการหมอท่านมาคุยถึงของอย่างโมพวกเราวัตถุประสงค์ของท่านขอให้จับมือถือแขนกันร่วมมือกันทั่วโลกจะถึงแยกออกกันไปเทียบไป Wir müssen so weiterarbeiten, wie wir das in der Vergangenheit gemacht haben, auch wenn mal was schief geht. พวกเราต้องไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราเรียนกันมาที่ไม่ดีกันเราต้องพยายามเรียนร่วมกันแล้วก็มันผิดพลาดกันเราต้องมาแก้ Viele andere Organisationen haben den Fehler gemacht, wenn sie einmal einen Misserfolg hatten, dass sie dann ihre Arbeit beendet haben. การตั้งอื่นผ่านมาไปวันนั้นคันไม่ได้ผิดพลาดแล้วไม่ว่าเอาเลยมิดเลยคนต่อโปรเจกต์พวกเราประกวดเป็นเขาต้องติดต่อเขาต้องแก้ Dann hat der Vorsitzende zu Hause bei sich im Wohnzimmer ein paar schöne Fotos gehabt von den letzten erfolgreichen Aktionen, die sie gemacht hatten, wo sie mit schöner Krawatte vor einem schönen Gebäude standen. Und das war es. เพราะว่าหัวหน้าองค์การในหนึ่งก็ได้แต่เอารูปการเคลื่อนไหวผลงานท่านมาโชว์ที่ห้องนักเกียรติตัวเองแล้วก็ผู้เองเนี่ยมันก็มันคนนั้น Das hat nun wirklich niemand. อันนั้นเป็นผ่านมาโนบางการแต่ว่าหรือว่าไปร่วมก็จะได้ใส่กระดาษเสร็จหรือจะได้สำหรับทันทีของเขาไม่ได้เขาที่เท
Wir sind nicht diejenigen, die uns vor schönen Gebäuden hinstellen, wie zum Beispiel das Weiße Haus oder den Pariser Eiffelturm, sondern fast nur, um ein paar schöne Fotos zu machen. พวกเราไม่องค์การก็จะใช้เครื่องมืองานก็ได้งานจะก็ใช้เงินจะบริงานมาโชว์ให้ประชาชนบริโภคเป็นโชว์ที่มาโตหน้าสำนักประธานาธิบดีทำเนียบขาวหรือว่าดูไอเป็นช่วงโมเมนต์อย่างนั้นทำนี้ Wir gehen hinein in die Gebäude und dort arbeiten wir. พวกเราเข้าไปในสำนักงานกระเจ้าไปที่เดียดอยู่ไหนนะพวกมือ Dann kommen wir gerne heraus für ein schönes Foto oder ein Interview, aber wir arbeiten zuerst. หลังจากนั้นเขาจึงมาออกอินเตอร์วิวหมายความเราไปเดียดแล้วเขาจึงมาออกอินเตอร์วิวมาเล่าถึงประชาชนฟังอันนั้นเป็นของที่สำคัญ Und wir haben gelernt, dass es auch nicht gut ist, mit riesengroßen Delegationen zu kommen, sondern besser mit kleinen Delegationen. พวกเราได้เรียนรู้เห็นว่าการไปพบปะกับคนเข้าไปเรียกย่อกันเป็นทีมใหญ่ไปนะมันบริสุทธิ์เอาเป็นทีมน้อยแต่ว่าตั้งใจเรียกมาได้เนื้อในการเรียน Stellt euch doch mal vor, wie wäre jetzt der Außenminister von Frankreich. Und all die anderen hier in dem Raum wären jetzt die laotische Delegation, die diesen einen Mann besuchen möchte. Wie fühlt ihr euch? Stellt ihr euch selber vor, ihr sagt es der Außenminister von Frankreich. Und alle anderen, die hier im Raum neben euch sitzen, ist die Allianzdelegation, die euch besucht. Wie fühlt ihr euch? เราขึ้นบนพระธาตุท่านผู้นึงเป็นนายกฝรั่งแล้วท่านที่หอบมันมาเป็นตัวนี้มาพบนายกฝรั่งท่านเองเป็นนายกฝรั่งท่านเป็นคนอื่นจะมาเป็นตัว Das mag zwar schön gut aussehen auf dem Foto, wenn ich mich alle hier zusammen auf dem Foto das ist nicht wirklich aber das ist natürlich auch die Team genau aus dem Team. บนมุกคือไปง่ายเป็นทีมง่ายแต่ว่าบริการ Jetzt stellt euch vor, ihr seid wieder der Außenminister von Haas. Nur wir vier, die hier vorne sitzen, kommen. Fühlt ihr euch besser? เราคนเราเดินไป Von Frankreich, Entschuldigung. เราคือว่าท่านเป็นนายกของฝรั่งแล้วพวกเราไปเป็นทีมคนไทยตั้งใจเทียบให้กันการแข่งท่านเป็น Das ist erfolgreiche Sacharbeit. Das haben wir gelernt. Das machen wir. Aber es gibt leider viele Leute, die das jetzt wieder verlernen. ย้อนที่ท่านจะเรียนรู้ว่าการไปเรียนเรียกจากคนไปทีน้อยแต่ว่าตั้งใจเรียนเขาเรียนได้นะแต่ว่าน่าจะได้มันยังบางคนยังหลงอยู่ยังเรียนพวกเรียนก็ได้เพื่อยังจะเอาเป็นทีมเป็นใหญ่ตั้งใจแล้วเสียอกเสียใจอย่างแย่อย่างก็ได้ตรง Deswegen kann ich an diese Leute nur sagen, bitte seid nicht traurig, wenn ihr nicht zusammen mit uns auf das Foto kommt. ฉะนั้นเราจะเรียกว่าผู้ใดถึงผู้ใดถ่ายรูปมั่วหมู่นะเวลาไปพวกมันจะมีการเสียใจ Denkt bitte daran, warum machen wir das Ganze hier? Wir machen es für das Volk von Laos, für die Menschen, für eure Kinder. Welchen Wert hat das schöne Foto vor dem Washington Monument bei mir an der Wand, wenn deine Kinder in Laos kommen? ที่นี่ก็หมายเนี่ยก็เพื่อการถ่ายรูปดูบนสำคัญดูดูบนสิ่งเป็นทีบนสำคัญแล้วมาโชว์ให้แต่ว่าลูกหลานเราจะเป็นที่ดี Deine Kinder in Laos können das Foto nicht essen, aber sie brauchen deine Arbeit, deine Hilfe. เด็กน้อยอยู่เราเขาสามารถที่ย้อนการหูนะเขาต้องการผลจากการที่เรียกของพวกเขา Und das ist mein Versprechen an euch, dass wir diese Arbeit so in der Form, wie wir sie bisher gemacht haben, weiter fortführen, wenn ihr es wollt. น้อยจากตั้งเราทักปากว่าได้เรียกแบบนั้นเฮ็ดทีน้อยแต่ว่าตั้งใจเรียกมันได้และฉะนั้นเป็นว่าเราที่พยายามคือตัวเรียกแบบนี้แล้วก็หาพวกเราทุกคนอยากเห็นแบบที่ได้ผล Aber ich bin auch ein guter Demokrat. Wenn ihr irgendwann mal sagt, wir möchten nicht, dass du so weiterarbeitest, dann werde ich auch das akzeptieren. แต่ว่าพวกเรามีการจะตั้งประชาธิปไตยกันทุกท่านนะพวกมากที่แบบนี้พวกเราการเปลี่ยนกฎหมายว่ามีเหตุมีผลจะต้องไปทำอะไรพวกมากที่เปลี่ยนแบบ Und auch das soll ein gutes Beispiel sein für alle und auch eine Motivation sein, weiterzumachen. Einfach ein gutes Beispiel. สำคัญให้เราเป็นแบบอย่างว่าเหตุมีผลมีประกาศเป็นแบบอย่างการจะทำ Zum Schluss möchte ich euch nochmal alle danken. Ihr wart wirklich wahnsinnig kontinuierlich dabei und ihr seid hartnäckig. Ihr habt niemals aufgegeben. Weiter so bitte.
เราอย่าโกรธกันเราถือพวกท่านมีวัตถุคนพวกท่านเป็นนักโกรธที่ว่าเข้มแข็งบนมันจะลงบุญบุญต่อมันโกรธน้องอะไร Ich danke auch nach wie vor für Respekt, dass Sie die beiden Worte Respekt und Akzeptanz weiter befordern. Das ist die Bedeutung dieser Worte Das macht nicht die Demokratie.